Des rêves, deuxième suite, les goémons. Transcrire l'excellence au musical des données péremptoires dans l'oubli des mots. Pour cette éternité impalpable sur des goémons de personnes. L'espace ennobli de synthèse écarlate pour la magnificence d'être quand l'énervement s'achemine la nuit vers l'orée du bois en vol rapide et bas, court sous les nuages ensoleillés de parfums volages et qu'au petit jour rumine la bête en dragon sur les fleurs en morse de mes attentes fiables pour valider la mort en son seuil louable et multicolore où je ferme les yeux au tremplin des extases curieuses de nos poids qui s'allègent en flottaison et tu me souris à ne m'en soucier davantage juste pour y croire. Terminal. Je sais que de t'avoir vu musical en face à face terminal, de musique vêtue et d'amour égal, bien sûr confondu dans la différence seule de savoir qui regarde et qui est vu, que j'ai traversé l'espace de mon âge avec la force extrême de ne rien pouvoir de plus, à vaincre la puissance par ce qui est léger dans l'enfance qui déjà s'avance. Transparence. J'ai suivi ton œil jusqu'au bleu de sa lumière et y ai découvert de si beaux paysages qu'étonné je m'y suis perdu pour mieux transparaître de ton atmosphère et toi tu m'y traînes sans qu'on puisse m'y pousser et je n'espère rien d'autre. Le bluff. Quand le bluff ne prend plus et que la vérité s'impose souveraine, qu'un soupçon de mensonge se désintègre avant que de toucher notre matière partagée, insalubre d'aisance à s'y noyer dans un flot gigantesque de silence au retour d'une vaste étendue, où les mots suffisent à refaire un monde qui a besoin de nous pour subsister, un peu plus haut que l'horizon qui nous maintient, à n'en vivre d'efficacité acquise au risque de tout emporter. Falaise. Plus rien dans l'absence, comme une outre pleine dans l'aisance, un coquelicot en schèmes anciens, tel un souvenir de plus, au retour du temps relatif, en opacité d'espace solitaire et d'aura bleutée sur une plage musicale, au pied d'une falaise immense de granit noir, pour saluer les voyageurs et leurs mensonges avec leurs formes floues qui divaguent et métamorphosent la lumière en couleurs, belle sans doute, mais confuse, indécision changeante, toujours la même, dans l'acceptation du refus et de son débordement. D'où je surnageais mon rêve dans l'oubli de son essence imaginaire, de piquet rougi par une terre d'ardoise plane, avec sur les cimes d'autres cieux, combien plus vastes, et surtout transformés par une mort de velours cher, eût-on pensé plus doux. Vif, vif à l'extrême, au puits de la tendresse, a sur l'âme des jeunesses aux arrêts voyagés, combien plus de délicatesse emportée vers ces ailleurs où nous sommes allés, où nous allons,
en somme. Silence. Et même si plus loin nous nous taisons, combien révélateur notre silence, venaison de consistance pour un vin d'élégance, qui plus n'est que peu bu, pour tous y boire plus fort que tous nos visages, même à découvert, surtout sans embûche, pour que tous ceux qui entendent participent au sacré de l'expérience, en ces mystères qui nous allègent, qui nous relancent sans adresse de retour, l'épaule en référence subite, comme d'une répétition, la connaissance fortuite, le froid intense et le vide absolu. Étrange, comme toute chaleur s'assemble vertébrale et plus, décousu de l'heure, mais quelque part, une fleur perce la neige et le soleil a fondu. Où était-ce ton cœur sur le mien confondu? Abandonné. Abandonné parmi les vagues, j'ai percé le mur de l'eau. Avec la musique tel un laser, j'ai revu les îles sans les tristesses. Un chien m'a mordu pour visiter d'autres rêves, avant que de sombrer dans l'oubli le plus long, pour la permanence de la conscience, loin des mots extrêmes, choyés dans des caves blêmes, en suivant simplement ta lumière en éveil. Le vent jongle mes feuillages qui retournent à la terre pour enrichir le prochain printemps par le gel, le froid et la glace, et tout ce qui semble inerte en fermentation lente et qui mérite bien que je m'y attarde. L'amanite. D'être fortement impressionné, je m'en remets davantage au flou et à la consistance, de passer de la réalité au rêve plus ou moins vite, mes proximités subtiles au bout des yeux, en harmonie rapide avec tous les à côté qui nous veillent quand nous nous aimons, en nos lieux de conséquence échappés du trépas, pour nous amadouer aux syllabes de nos pas, en secondes sur l'effroi, telle une amanite mortelle, sous l'ennui paradisiaque de nos chats, qui chassent une presque invisible fatalité de bruines azurées et de nuages sidéreux, pour montrer du doigt le jour et son passage à la nuit. Les flamèches étalent. Au ciel survolté, des flamèches étalent, resplendissent la rosée tumultueuse et la contrée s'en arrange. Un peu plus bas, au parfum de la chair, les félins se regroupent et de rugir leurs sens et d'accélérer leurs ébats sans médire leur passion en leur jeu travailleur de survie complète qui poussent dans la flamme des délicatesses chaleureuses avec une sorte d'indifférence froide, parure de leur silence global pour ne pas médire nos vies sans nous, en gerbes butinées de sons étranges, intimes à la putréfaction de nos corps. Conquête. Avec le ruisseau qui roucoule et les oiseaux qui s'égouttent, sur mes départs abandonnés par une étrange conquête, biologie douteuse de mes physionomies concrètes, à savoir quand mes mains tout s'y voient et que mes fatigues me blessent même à l'orée du bois, dans l'étourdie de mes verdures, au choix de m'y reposer et d'y vaincre une tension sournoise par une ruse authentique dans l'immédiat de mon attente qui me recherche pour l'achèvement
de mes défaites, à n'en crever d'amour pour la vie, et laisser venir ce qui fait la force d'un son, et tant qu'il faille le faire, au dernier moment, presque trop tard, ou presque, et qu'importe. Pause.